Sufyan Nur Marbu Abdullah Taib Banjar Al-Makki, dikenalnya Sufyan Nur Al-Makki. Selaku pengasuh pondok pesantren Darussalam An-Nasr, tapi nama asalnya An-Nasr, Darussalam itu tambahan, jadi An-Nasr Batu. Kalau kegiatan pondok kita pada yang biasa istilahnya ya, Ramadan maupun di luar Ramadan, itu adalah daurah, training lah istilahnya, ataupun dalam istilah pondokan kilatan. Nah, kilatan ini kadang-kadang tentang tajwid, tentang qiraat sab'ah, yaitu mempelajari riwayat-riwayat bacaan Al-Quran yang dari para imam-imam Al-Quran itu. Jadi nanti setelah selesai kita bagi sambung ataupun istilahnya ijazah dan sanad. Untuk mendapatkan sanad ini itu perlu perjuangan yang 3 tahun menghafal, terus dengan menghafal artinya juga, bahkan kita program ada untuk menulis ayat dan terjemahannya, sehingga ada setoran ayat, ada setoran terjemahan. Kemarin kami sempat berbincang dengan saudara kita daripada Malaysia yang baru saja datang dari Turki untuk ikut pertandingan memanah di atas kuda. Maka beliau katakan yaitu bahwa orang yang memanah di atas kuda ataupun orang yang terbiasa berkuda ini, itu kemampuan tubuhnya ataupun fisiknya itu 7 kali lipat orang biasa. Berat tekanannya ini masih 50-an. 50 ke atas ini buat orang dewasa. Kalau yang di bawah ini masih untuk anak-anak kecil ataupun perempuan yang biasanya. Maka kalau tarikan sekali ini nih, itu kalau orang ngangkat barang yang benda-benda yang berat, biasanya orang olahragawan yang badannya, ototnya, dadanya besar-besar itu 500 kilo diangkat terus dilepaskan. Tapi ketika dia orang latihan memanah itu hampir 700-an. Ada banyak teknik-tekniknya, cara-cara memanah berkuda, terutama sekali apa yang kita laksanakan sewaktu kita mula menceburkan diri dalam memanah berkuda. Antara teknik yang begitu baik sekali untuk diamalkan adalah daripada mereka yang asalnya dulu daripada tanah Arab ataupun daripada kitab Saracen Archery. Ilmu memanah orang Islam ini sebenarnya begitu hebat sekali kerana ia pernah mengalahkan tentera-tentera yang pernah menguasai 3/4 dunia. Jadi apabila mereka bertembung dengan tentera-tentera Islam, teknik panahan mereka ini bisa mengalahkan tentera ini. Jadi teknik inilah yang kami cuba bawa dalam ilmu furusiah, dalam ilmu memanah dan berkuda. Di dalam memanah dan berkuda ini ada disiplin lain ya. Ini ada juga untuk berlembing ya, berpedang gitu, dan ada juga untuk bertombak. Jadi selain daripadanya itu semestinya yang paling utama sekali adalah panahan. Jadi teknik-tekniknya begitu variety sekali. Terdapat banyak teknik mengikut budaya-budaya ataupun tamadun-tamadun yang ada di dunia. Jadi tapi yang terbaiknya adalah yang daripada teknik daripada orang Islam itu sendiri. Kerana baginda Rasulullah SAW pernah bersabda yang memberikan banyak motivasi tentang bagaimana keperluannya untuk orang Islam belajar memanah dan belajar berkuda. Jadi disebabkan oleh motivasi daripada baginda Rasulullah SAW, maka ada banyak teknik-teknik ditemui, teknik-teknik diciptakan untuk teknik-teknik panahan pantas dan pelbagai cara. Memanah adalah kesukaan Nabi Muhammad SAW, dan juga memanah juga berkuda juga adalah kesukaan Nabi baginda Rasulullah SAW. Maka saya menyeru kepada semua pemanah-pemanah dan juga orang Muslim di luar sana, Muslimin dan Muslimat, kita bisa melakukan perkara ini sekiranya kita berukhuwah ya, saling kenal mengenal antara satu sama lain. Saya begitu teruja dan begitu rasa berterima kasih kerana diberikan peluang untuk berkongsi dengan penduduk di Indonesia
teknik-teknik dan juga ilmu untuk memanah berkuda. Jadi insya Allah kalau dipanjangkan umur, dimurahkan rezeki Allah Subhanahu Wa Taala, kita bisa bertemu kembali dan juga kita bisa mempelajari ilmu-ilmu yang lebih dalam. Tapi kalau Ramadan latihannya Pagi aja. pas atau ba'da tarawih. Selepas tarawih. Belum ada lagi santri-santri yang mengambil inisiatif untuk melaksanakan aktiviti memanah berkuda. Jadi ini sebenarnya merupakan satu perkara yang amat positif dan saya harap selepas ini lebih banyak lagi ya pondok-pondok ataupun santri-santri yang bisa melakukan aktiviti sebegini.